Безнең телестудияга алып Силәбе тарафтарынан бик истәлекле, һөю, наз менән хугарылган тәбрикләү сәламе килеп төште. Кадерле өләсәем Мордабулатова Сәлимә Шәрифулла кызын ысын күңелдән 85 яшьлек юбилее менән кайнар котлайым диелә был хатта. Өләсәем безнең өчен гел-терәк, үрнәк булып тора. Ул һаман да дәртле, күңелле, моңлы тавышлы. Улы яшьтә булуына карамастан, яйын рәхәтләнеп киләк, ямьле энәк буенда балан, бүрлүгән йыя. Кәрәк булһа, Олы тауга ла барып җитә. Өләсәемнең бала сагы бөек ватан һугышы елдарына туры килә. Шул осырдың авырлыктарын кисергән кеше башка дөнья мәшәкатьләренә бирешеп бармай. Дөньялар имен булып, якындарың тере, һау булһа, барыһы ла яхшы булыр диеләсәем. Без дә шу һүзләрне ишетеп үсеп, хәзер бул изге теләктәргә тогры калып яшәйбез. Өләсәем картайым Мордабулатов Гарифиян әһел улына кияүгә сыгып, 6 бала үстереп, барыһын да укытып, аякка бастыргандар. Картайым укытучы булып эшләһә, өләсәем балалар тәрбияләп, тәмле аш-һыу бешереп каршы алган, уста итеп зур шәлдәр бәйләгән. Безнең дә бала сактагы яйги каникулдар Түкәт авылында өләсәем менән картайым янында гөрләп үтте. Эй өләсәем һыйлар ине безне. Яй буе тәмле каты кысып, балан бәлештәре менән һыйланып, энәк буенда һыу инеп, кызарып, бүртенеп, 1 сентябрьгә кайтып инәйнек. Өләсәемнең йиян-йиянсәрдәре, бүлә-бүләсәләре лә бик күп. Ул барыһын да бер тигез ярата, бөтәһен дә көтеп кенә тора. Юбилее менән тәбрик итеп, кадерле кешебезгә корыс тайныклы һаулык, күңел тыныслыгы теләйбез. Балаларыңдың, йиян-йиянсәрдәреңдең изгелеген күреп, озын, бәхетле гомер кисерергә язһын. Өләсәебез, безнең кадерле без бәхетле ердә һин барда. Фәрештәләр кунһын иңдәреңә, туган көнең менән котларга. Төрле сакты күргәнһеңдер, өләсәй, йөрәгеңдә күптер ярала. Кәңәшсебез, терәгебез булып, озак яшә безнең арала. Иң изге теләктәр менән бөтә балаларың исеменнән йиянсәрең Гөлсәсәк, кияүең Раян, бүләң Радмир, Силәбе калаһы. Хөрмәтле Сәлимә Шәрифулла кызы, якындарыгызның тәбрикләү сәламен моңлы йырга кушып тапшырабыз. Үз сиратыбызда һеҙгә ныҡлы һаулык, бәхетле ҡартлыҡ теләп ҡалабыҙ. Баланы йыя, әсәй йырлай, сәскәйҙәрен елдәр тарата. Әллә инде әсәй белмиде геләдә, барыһынан да нығыраҡ ярата. Ниңә генә үҙен теләгәнсә, яҙып булмай икән яҙмышты. Балдай татлыларҙы яҙыр инем, алмаҫ инем бәрнеү ялғышты. Гүйә әсәй, тәлгәштәрҙе түгел, ялғыштарын йыя өҙөлөп. Һәр тәлгәште өҙгән һайын уның йөрәккә ҡуя өҙөлөп. Ниңә генә үҙен теләгәнсә, яҙып булмай икән яҙмышты.
mü esi balan, yanmışlarım kıvık esiller. Şul balandar menen bir sirleşem, Күңелдәрмен иктер асылам. Баланы юя, әсәй йырлай, бите буйлап ага күз яшы. Юк әсәем, был күз яшың түгел, әсі татлы балан тәлгәші. Ниңә генә үҙең теләгәнсә, яды булмай икән яҙмышты. Балдай татлыларҙы яҙыр инем, алмаҫ инем әрнеү ялғышты. Балдай татлыларҙы яҙыр инем, алмаҫ инем әрнеү ялғышты. Алмаҫ инем